mi luni ɣöö ratdiɛn mi te thi̱n bä. Mi cɛ jek lät jɛ bä derɛ luäŋ kɛ län bä ciek mi naan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛ bä ɣɔn gua̱c cɛ ŋɔ̱ nyan thi̱n ɔ. Then ba lɛ nyɔk muɔc kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn in dan te thi̱n ɛn mɔ. Ji̱ ram mi dɔl tok mi dɔl ni ɣöö tëë ti la yuɔth thi̱n na päl ni ŋa̱ ta̱a̱ kɛ thony thony. Malec, ta̱a̱ kɛ thony thony, ta̱a̱ kɛ nɛthilɛ kiɛ ta̱a̱ kɛ mi cuali coronavirus. Yeah, ta̱a̱ kɛ coronavirus. So ɛ jɛn ɛmɔ bä lat mɛ bä lat pek luaacdä kɛɛliw. Ko ca kamä gat kui̱ ruac. Malɛ nyan buny. Malɛ, malɛ mi gua. Ci lɔc na tɛth, ci lɔc na tɛth, yeah. So bä lat kɛ lɔcdä kɛɛliw ala wä mi ci bok mɛ kɛnɛ gal mɛ mi ci nɛn te dee all the time, that mean tɛkɛ mi go̱r ɣöö nɛ bä ruac thi̱n kä community dan. Ɛn Thaŋä Kuany, ala ɣöö ɛn secretary humanitarian worldwide. Ɛmɛ Nuɔri diaal. So mi luni ɣöö nɛ kɔn ti diaal ni kɔn ti cuc kä Africa. Kɛ cuɔ̱c nani ti kɔn thi̱n rɛy ko̱ri amäni nɛy tin kɔn tin tekɛ juath. Mi cɛ ci kɔn go̱r ɣöö nɛ tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ ba luäk. Bi cu ben kä ŋä yɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ Canada ŋuamɛ kiɛ nɛy tin kɔn ti thiek kɛ ŋä kiɛ mi ji̱ ram mi te gua̱a̱m nanan bä tu, because ŋuani cikɛ thiak ɛn tämɛ lat kɛ ni kɛ telephone ni. Thilɛ mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö bi ŋä cu message kä jɛn page mɛ cuali nyɛ yɛn gat bɛlɛ. Bi ŋä message, bi ŋä kam ciötdu everything. Mini youth dhiec ku ti kɔn ci jek ɣöö nɛ bi yuɔr piny ba kɛ gua̱r piny kä bok mɛ. Run ba ciötdu cɔl kä live video ciek mɛ ca cɔl lɛ kä mi naan lat kɛ kɛ. And then ba ku wä rialikä ni rin kɔn ti te kä board indeed. Ɛn latdä jɛn ɣöö nɛ bäkɛ dhil gua̱r piny kä bäkɛ ku lɛk bä kä Facebook gua̱a̱mɛ. Ala ɣöö bäkɛ ben forward kä nɛy tin kɔn ti lon ɣöö nɛ ti la board indeed. Ɛnɔ ba mi nanɛ lat kɛ kɛ, then ba wä lat, then ba wä nyɔk luc mi nanɛ te thi̱n mi ni ram nanɛ dɔ̱ŋ ca luäk kiɛ nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ ca luäk bäkɛ bä nyɔk läth rɛy bɔk mɛ. And then bi latdan bɛ wä wä nɔ jɛn nanɛ bɛ kɛ ŋä rar guamɛ. Ɔ kua ŋä congratulate yɛn nɛy tin diaal tin kɔn in te guamɔ kɛ ɣöö ca ŋä kam muc ɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bä lat kɛ ɣöö nhɔakä jɛ puc ɣöö nɛnɛ dee lät as a humanitarian person. Kɛ ɣöö nhɔakä luäŋ nath kä nhɔakä ɣöö nɛnɛ bä lät kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin cuc rɛy ciɛŋä. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ bɛ kɛ ŋä raar in guamɛ kɛ bä lat yɛ worldwide ɛn ɣöö nɛnɛ Miss Jɔŋli kiɛ nyɛ yɛn gat bɛl ca kuany ɛ la secretary humanitarian office. Tëëkɛ ram mi di̱t ni jɛn käŋä ku ɣän la secretary dee ram mɔ ba ni kulɛ introduce, ba ni introduce ka a board in di̱i̱t bakɛ rɔ kulɛ ŋa̱c kɔn jɛn tämɛ yɛt kuacä ciötdɛ kä kuacä gua̱a̱th nanɛ tëë thi̱n ŋa̱c jɛ ɣöö jakä United States, but cäŋ danɛ ca ni introduce. And then bä ben guamɛ bä yɛ cu bä la̱t ciötdɛ ɛnɔ ɛ jɛ ɛnɔ mɔ ɛn min lar yɛ ɣöö nɛnɛ youth dhiecku. No̱o̱ŋ kɛ cu duɔl ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ gua̱a̱m bikɛ wä riar thi̱n nɔ. Bakɛ gua̱a̱r rɛy bɔkɛ mɛ. And then run mi ci gua̱a̱rdiɛn wä ben ba lo̱ŋ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɛ lɛl nɛmɛ. Kä ram mɛ cɛ yio̱w ti ŋun, kä ram mɛ cɛ yio̱w ti ŋun. Ɛ jɛn ta̱a̱ nanɛ bi kɔn te lät kɛ jɛ nɔmɔ lɔ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ thil mi dɔ̱diɛn mi bal tɛ̱̈ɛ̱̈. Amäni mi ci office mɛ cɛ di̱t. Kä tëëkɛ mi di̱t mi go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba lat I personally. Bä wä ni ŋua̱a̱ te rik thi̱n ɔ. Bä lat mɔ bä rial kä bä na loc thoŋ mi gɔaa ni jɛn mi ba bä lat gua̱a̱mɛ kä social media. Ɛnɔ banɛ jɛ liŋ kɔn diaal ɣöö nɛnɛ ɛn lat nan ci nɛ lat cɛ wee di̱t. So ɛn cä bi wä ɛlɔ̱ŋ bä pek kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt mɔ kä ɣöö nɛnɛ yes lar ni jɛ yɛ. Ɣöö nyimandan Miss Jonglei, the Queen of Nasir. Ca composition mɛ. Ɛ tɔ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱ ram mi dɔ̱diɛn go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ di lät ɛ bä tu cu dual kɛ ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu lat kä ɣöö nɛnɛ lar jɛ ɣöö nɛnɛ ɣän dee lat mɛ dee ɣɔn kɛ ɣöö nɛnɛ bä lät. Ɛnɔ because ca na dap kɛ lät la ba bän go̱r kɛ. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ Kuoth Nhial a te kɛɛl kɛ nɛ kɔn diaal tin kɔn ti te waŋ köör thɔŋ mi a te kɛɛl kɛ män diaal kɛnɛ gaat diaal. Amäni ni tin kɔn tin ci yiëëkiɛn jiɛn bi Kuoth bɛ kɛ la̱th cueecdɛ. Ɛ jɛn ɛnɔnɔ. An ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Yeah, malɛ, malɛ mi gɔaa. Yeah, thank you, thank you so much, thank you, thank you so much. Ɛn tämɛ, banɛ cu liɛŋ kɛ diit. Ɛn dee play diit kä ba thilɛ kɛ rɛy telephone ɛn ɛmɛ kukɛ dee tekɛ jɛn telephone kulɛ tekɛ ŋäkɛ live video. So thilɛ wee nan duŋ bäkɛ play kɛ jɛ. Kä YouTube dee cɛ rɔ rir in guam mɔ lɛ go̱r ni wä ba lɛ nyɔk rial kɛ nyɔk. Ɛ jɛn nan ɛ te thin ni mɔ. Tɛkɛ din mi te thin mi la wä nɛnɛ. Ɛn bä kulɛli di bä kulɛli ŋuan ɛ puɔ̱nydɛ Queen of Jonglei. Ruɔ̱n 2013 kɛ pay wä rɛw kɛ cäŋ kɛ wäl dhiec ci nɛ kɛ thuɔ̱k kɛ kuec jɛ min dee lɛl. Ɛn nyuɔrɛ ɛn carɛ jɛ, ɛn carɛ jɛ kɛ run diaal. Tiɛɛlɛ luɔcdɛ mi cum cɛ ruac bäl, cɛ ko̱r bäl, cɛ tuar bäl. Ba thiec ni kun nhial. Upper Nile wecda Jɔŋlei ciɛndan mun lat jɔr dhɔran. To diaal ti nyuur nyuɔr kɛn ni kɔn mi tekɛ duɔr mi ca guicɛ ji̱ kuec luaak. La jiɛtdɛ ben ni jäŋ ni kɔn in dɔr kum kan yɛn nyuɔrɛ yɛn carɛ wi̱cdun. Cɛ ruac bäl, cɛ ko̱r bäl, cɛ tuar bäl. Ba thiec ni kun nhial. I own the song. Ja thin guam kɔn dhɔran. Biɛn rɛk di̱t mɛ bɛ thuɔ̱k. Kɛ buɔ̱mdɛ Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱k. Kɛ mi ci ciɛ man nan jek ɣöö nɛnɛ ba kɔn lat ala slave. Wun wärä. Cɛ rɔɔdɛ lɛl ala slave thilɛ jɛ. Wun wärä bumɛ. Kä wun wärä. Cä ma ley dee mi lar tɛk dhol lɔkä kɛl mi cä video dee mi cä guic. Cɛ lat wä nɛnɛ kɔn dhol lɔkä nɛnɛ canɛ wä banɛ malish. Banɛ Salva Kiir wä jiök malish. Oh! Nyɔk giɛ dhol tɔt mi. Ciɛ mi liŋ wä nɛnɛ tɛk wut lɔkä mi ci mi laŋ nhiam wut mi ciɛ kɛ jɛ. Rɛy ko̱ri diaal ti kuk a ti thi̱n ti ni kɛ jäpä ni kɛ ŋuni everybody ti la nyieeny kɛ kɛ ciɛ mi liŋ ɣöö nɛnɛ i̱ lar wut lɔkä jɛ ɣöö nɛnɛ i̱ malish. Mi kula thil ni män ci ciek a wak a yɔɔ ci ca na thuk yɛ ci na lu thilɛ jɛ. Dee ku wa wut. Derɛ ja̱ŋ wä jiök nɛnɛ i̱ ca malish. I̱ päli nɛ i̱ kä ca malish ŋa lär ji̱ nyɔk yɛ. Cui mär nyɔk. Ji̱n dhol mɔ kua i̱ ciötdu, but ca video ca jäk kä Facebook guam mɔ ca lɔcdä lo̱k lo̱k jiäk ca share. Kä ci la̱t dun mi nan dɔ̱ŋ dee ran a la̱r. Däman mi tɔt.